Alhamdulillah Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa natawakkalu alaihi, nusalli wa nusallimu ala habibina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a bi sunnatihi wa ta'addaba bi adabihi wa takhallaqa bi akhlaqihi wa jahada fi sabilillah ila an ya'tiyahumul yaqinu, amma ba'd. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayan in barakat hamiu sin bulan Ramadan dumagpat papurna anggaw ta ginhawa barantaniu sarta siminu pagkabuhi taniu in baran ya pagbarakat sin Allah Ta'ala doon kaniya in bulan Ramadan. Amuna ini in ginhawa apabila mamaid in bulan Ramadan, biya siya ang papyag bata mari pa dunya wayroon tamaktaukto kanian niya. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tiyo pangadjian, makoyak ako magdil pangadjian misanda po ang pila kalima sadya magkauna rin ang maudu nga parkala bisarahon pa hadlaw ini in dito kamo on wakto on mga kaibanan tay manghud na to magbisara in that one it is inilong nga may taini magnasihat paglamuran pa mga Tagalog on wakto long nga mga mag-anggalis pa sila. May tatlong hindi na sadya magtauso atawa magsino in agi si magpakarungo long niya tuan long niya pasalaaw ni sablong niya magdurungo di makahati magbahasa sin taus bahasa tauso na Tagalogon long niya na tuan Idris on waktu long niya na ang galison amo na sa longin sa may talong niya kita mangadji sin bahasa nila bang paamon long niya subay sila in mangadji sin bahasa tani bang tadungon biaon kabunal amura kuman bukon datuod siya bunal aon kabunal hadagpak panagnaan karumukan mo may ta pa mangadji sin bahasa nila in sarang bahasa na to in pangadjiun nila Allah sa inyat tubukon dabunal mga agama kaya baitaan man ako yuyong makulaong nung ano ba tinangkan di na mo kay ngatantuan may tako kuno magtagalog pa mag-English pa on wakto kay ngatang ko siya tulong kung minsan yung Tagalog English ko wala na kimugdan sa lang kumangi naman long ko di kami makapasampay panghati agama pa mga tauri makahati magsinuog say marayo long ko pangadjion amin umian kita bahasa na to bahasa nila kimugdan da isab sa wala dato imamo sarap in pangasubo isiu in tagdapo sim bahasa anggalis aun baha umat bangsa milikan nakabatul simbahasa anggalis bakas ako nangasubo ang mga tao mataas pangadji dunya mga abugaw
mga doktorate o pa-doktor ha bahasa Anggalis. Wayroon author tagbaktulan sim bahasa Anggalis. Misampahi Mr. Webster tagdapo sinsa lago dictionary pa bahasa Anggalis. Wala da nakaiyan nagpamong ako intagda po simbaha sa Anggalis, ako nagpasud si mga kalima glass, water, bukon siya nagpaamo sa siya simbaha sa Anggalis aw na asal bahasa malayo pin Anggalis sa karyon na to pakato tao malusog kita niyo bahasa sino bahasa si mga tauso hisiyo ba in nagbaktol kaniya aun ba author tao nagkapamong nangako ako saan lungin nagpaon simbaha sa tausog yan aming pagkano lungin mga lungin kawa ako lungin nagpaon inahati kawa kaaring hatudah mari nahulog wayroon apo tatausog na kaiyan daing pagkatikmil masa nakauna wayroon bangsa so nakapangako ako lungin nagpaon simbahasa sino kamo ang kaingatan nito yari na po ni mga mandangan simbang sa so yari mga tao tapo yari mga tao pata yari mga tao lupa so yari mga kandilan ding habasilan hisiyo in nagpaon simbahasa tauso bang magkabakan o nagpaon simbaha sa tauso maluhay mo na ito kaingatan bang isiyo in nagbaktol simbaha sa Anggalis maluhay mo na ito kaingatan bang isiyo nagbaktol simbaha sa Tagalog aming pagyanon na ito ini mother language mother tongue sin Pilipino bang tao mayroon pajawabon na ito punuin akama pasalin agama cukup amo pari kasuyusi kanhat na kumambasa minsan yung pikot kasuyusi rasin agama tagaubatinan sipat pikpik tagasakitinan sipat dia din na bang bahasa uno inbay takato sin Tuhan Rabbul Alamin anta tas'al wal Qur'an yujibuka ikaw mga subuin Quran sumambag kayo uno insambag kato sing Quran muna biaitaan kita sin Allah dalam sing Quran ing kita manusia piaon ding harwa ding hausog iban babae isiyo ba nga nila karwa isiyo ba nga nila karwa Abu Adam iban Hawa ding kanila nagsuring-sing-sing timaod nagsanga mananga nagtuho manubo in manusia ayaw nyo man ako asubhat ban uno in bahasa na po ta Adam iban Hawa di ko kay ngata marinig ka pamong kuyo to na naglamo kay in Anggalis, in Tausugin, Siyamalin, Iyakan, in Kalibukan, in Maranaw, Maguindanao, yun to kanila. Di okay nga tamang biyain. Basta ito katanim basa. Apo na to Adam, iban Hawa. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلْ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ inhati sin ayat ini hakan dabah on mga ulama na to sila im maglilay sin Quran sila im maglilay sin pamandu sin Nabi bukon in karunahan sin Quran ibasahon sa jay parungog enroll wazifa si mga ulama maglilay sin Quran maglilay sin kaptangan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biya sin Nabi bukon in Nabi mamayta ja sin Quran
balin Nabi sallallahu alaihi wasallam liyuallimakumul kitab wal hikmah. In Nabi humindukkan yung sin Quran, even sin wisdom, hikmah. Bang bihad to, uno in makna sin ayat lilay si mga ulama. Siya in Allah nagpaon kanyo ring harwamano siya. Tingga na po nyo Adam iwan Hawa. Waja'alnakum syu'uban, ang panamong in Allah. Mahuli, hinang namuk kamo. Syu'ub, unin hati si syu'ub. Plural sin sya'bun, jamak sin sya'b. Syu'ub, nations. Nations. Taga is haruhul. Kaya ingatan nyo rin taga is haruhul. Ayaw ba'y sabi na taga is haruhul. Ay kwanti lang yung kursin anak kulong yarang nar is bukunti nar nations, kabangsa-bangsahan. In nagpaon simbang sa milikan Allah Ta'ala. In nagpaon simbang sa Pilipino Allah Ta'ala. In Malaysia nation Allah Ta'ala nagpaon. Dugaing bangsa. In nagpaon Allah Ta'ala. Urulon na to rin nga taas. Banginin manaog na pababa. Kabakan na to na bang may tanaon ng bahasa. Waja'alnakum syu'uban wa kabail. Iban biatul namo kamu bangsa mamangsa mataod sarta in tiap-tiap bangsa. In tiap-tiap bangsa kabail nabaktul sin pihak mataod. Kabail jamak sin qabila. Qabila in jamaknya kabail in makna sin kabail kapihak-pihakan. Pihak tausug, pihak Siamal, pihak Yakan, pihak Maguindanao. Amo na katutuan, wala ko na sa nagsino. Pihak Pihak. In tiap-tiap bangsa, mataod bangsa sin dunya. In hambok bangsa piaon sin Allah Ta'ala, nabaktul sin mataod pihak. Di siya kanganan hambok bangsa, bang wala siya nabaktul sin dugaing pihak. Wayroon pa bangsa riha, dunya hambok pihak da, intimi mo uktan niya. So, pamabiyat Pilipinas, na, intao katadun tauso, wayroon dugaing, wayroon bihad to. Minsan ko mato pa mga Amerika, yato dugaing, on pihak pa kanya. Minsan yung pag-anggalis nila on waktu di magsimu in anggalisin hambog hula pakaibanan hula. Biya da sin tauso. Umian in dapit matu pagkapuan manahot mamong in nagimban halong da irasog asibi mamong in pagimba tinik mamong in pansipaklo nga nagimba anak-anak. Sibo da siya tukatan. Manahot na katan. Ini pagbisara natin basa. Sa buko ning basa man ko may nga tabasa taw surga. O bisan pa mag-aram. Imbahasa pagtawag niyan fannun min al-funun. It is an art. Art bukon siya scientifical. Bukon siya lamod haaga malugya. Sa insya na bilang sa Japasan, tumawag siya maglilay sin akam. May tanto? Marayaw. In pagtagon bahasa hatauso, hayakan, asyaman, Maguindanao, Maranao. Inyan pagtagon pihak. Unin hati sin pihak. Panaupun tereng bangsa papihak, uni sabin hati sin pihak. Mangkaw masulutan, unin hati sin pihak, unin hati sin kabila, unin hati sin tribe. Unin hati niya. In tribe, in pihak, hambok siya tumpukan mga tao, auntar tanto
bahasa nila, aun tartanto panamong nila, pamakay nila, aun tartanto pangaon-kaon nila, aun tartanto adat nila, aun specific food, specific attire, specific tradition, practice, specific dialect. Bukod language, dialect. In language, amunin bahasa, sin bangsa. In dialect, bahasa, sin kabila, sin tribe. Marayo, kaingatan tabungon ni butangan niya. Na, piyaon sin Allah Ta'ala in pihak, halawang sin bangsa, pihak mataon. Hawak to niya piyaon, amin pagyanon, agad na katan. Agad na, wholesale na. Biyaktol niya in bangsa, iban tartanto, aturan nila. Aturan, sin pangaon-kaon, sin tiap-tiap pihak. Kitaan niyo pa, maglibot ko rin Pilipinas, waisan kabakan niyo, pasong. Inakinang yan, tausog na. Waisan kabakan niyo mga dyan. Din, hirakato. Aun adat tartanto. Aun pamakay, panampo, tartanto. Mga lapi. Uno inhati niya yung piyaon sintuhan. Intao rito haluzon, in mga kapampangan, aun di sa practice nila, aun nagpangaon-kaon nila, mayroon di kato. Aun di sa adat nila, mayroon di kato. Aun pagtawang orf yan, law si mga ulama, orf, tradition. Una maksud may tain Allah naghinang biyahe ni dugaing pihak, itsartat dugaing adat, dugaing pangaon-kaon. Litu'arafu, so you may know each other. Supaya kamu makapagkila-kilahi. In baita matan, in bahasa mo magsinuog, pangingilahan kayo mo. In bahasa nila magiyakan, pangingilahan kanila. In bahasa nila magsyamal, pangingilahan kanila. Allah. Pagtawakon yan, identity. Diya yan serul mo. Pangingilahan kayo mo. Bangkaw magbahasa sinuog, hauno-uno part sin dunya. Bangkaw na makaingat sin panubusog. Misang pa ko imelong mo, tao ba sila ako? Lang bukon. Sa insilan originally, tao rin nga lupa sugaholo. Bangkaw magbisarayakan, misang pa ko imelong mo, tao sug ako. Impamong si makaingat, bunar sa to, kalo-kalo simuli kalupa sug. Sa impunan yan, tao ba silang siya? In bahasa mo, sinpihak mo, pangingilahan kayo mo, identity mo yan. Identification. Hangkan na, in kita, hinangan kita bahasa, ayaw talawaon, in bahasa, lugya, kapapanjarikato, sintuhan. May isang pa ko, imingat na nag-anggalis, imingat na kau nagtagalog, may ingat na ko bahasa dugain dia dunya, ayaw lupa in bahasa hakapapanjari kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab inyan sud siyaring hamak na sin hubbul watan, paglasa paula, paglasa papihak, paglasa bahasa. Aun tradition, aun adat kanya-kanya in pihak, malaikat di matungin agama, bang inkiaunan sin adat umuyun, mag-conform siya, ikatukusog sin pagtagon agama, kaya marayo sin agama misan adat. Maling kabangin adat yan, tuwari, asyara, sumulam si hasara sin agama, butasanin adat, putun tin agama. Uno in baita sin Allah dalam Quran, wa min ayatihi khalqus samawati wal ard, dengan mga ayat sin Allah
tanda singkaon niya panumtuman bibintangan niyo o kamu manusia, khalqus samawati wal ard, hakapapanjar niya sin alam langit iwan kinlupaan. Waqtilafu alsinatikum, iban pagbidda-biddai sin kadila-dilaan niyo. Iban pagbidda-bidda sin dila niyo ayat sin Allah. Uning pegyan sin Allah, bat ipagbidda-bidda sin dila bibintangan sin kekayaan sin Tuhan. Ang kawarna dan dila kata, ang kahantang dah, ang sibuk. Pero mga dila na kabutan dia tayo ato ang pero. Yan kata na sibuk. Sa uning pegyan sin Allah Ta'ala ipagbidda-bidda sin dila yung ayat sin Allah. Amanin pagtaron si mga ahlul balaga tasbihut tamkiniya. Siya butin dila sa maksud niya amin sifat sin dila. Unang insifat sin dila bahasa, suara. In pagbidda-bidda sin bahasa niyo dahil ha ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqtilafu alsinatikum, iban pagbidda-bidda sin bahasa niyo, wa alwanikum, iban sin warna niyo, in makna pais niyo, aw ningkan niyo maitum, aw maputi, aw pamabiyaning, aw pakalas. Subhanallah. Inyan intagbaktulan Allah Subhanahu wa Ta'ala panumtuman niyo kanya. Bang dihadto hambuok dain nangako tagdapo singkatan bahasa di dunia. Siarain nangako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piaon niya tuwiin bahasa hatiap-tiap manusia, pangingilahan mangisiyo siya den diin siya. Lita'arafu, hasupaya kamu makapagkila-kilahi, makapag-ingat-ingati sa tumtumon sin kita manusia. In bahasa pagtawagon ini medium of communication. Medium of communication. Partangahan sin pagbisara. Paglaton sin bisara. Partangahan sin paglaton sin bisara. Pagliw. Medium pagayun in bahasa. Kaya suis ikukain na atas sa sakatan kami. Dito na kami sa Del Norte naglugat in kalibugan, masusog panglima, iwan ang buktay manghugta maranaw. Impiang lugatan nila to ang parkala o project inang si mga tayo manghugta maranaw o ulungan nila. Diugalan init to, nagkalibugan na siya. Makati si magmaranaw tiyo-tiyo na tuon. In siya to makati siya magkalibugan tiyo-tiyo na tuon. Diugalan man siya, gimuha na in amin kari asali. Kalibugan na siya. Di ko kalam man yung maranaw yaon, na nagmaranaw na siya. Ang pa na di maghati karuan. Naghawid na binto. Dito ako. Ang madrasas nagbiti, nagkalo. Nalong nga biya din kapaghati nila. Nalong singkuan na to. Long niya. Magtagalog. Sige long, marunong ka magtagalog. Ang nagtagalog na karuan. Na, in maasat ito mga ruwa rin Tagalog ni himundom na. Di na makatimat magbalik. Long ni mas tauso. Magsulok. Magtauso. Nagtauso. May nating maranong magtauso. May nating kalibugan magtauso. Kiublaan na kamo rin kaatod ko to. Nagdarangat na ako kita. May unong kau pagtukaw-tukaw inhula ini Pilipinas na kauna pya marintahan imbasa nila sinugkatan. Amen in national language ha history si Pilipinas na kauna. Amora kumambiyaon or magtumisan ang kita lupahon tanimbasa ta sinugo.
Sa bukon imak niya sa pangkaupantok magsinuog, ba't tao suruga kau? Amo pa magsinuog, minsan maingat ko mag-arab. Di, bukon inhati niya man ko maingat mag-arab tao suruga kau. Di siya kan umingat din kanda Abu Jahal. Hindi Abu Lahab, maingat mag-arab. Sayo, ito nagkambak-kambak, lawang dagat sing kayo. Alam narka. Iban sinilas nila baka kayo dito alam narka. Taga sinilas tuan, sa baka kayo sinilas nila. Allah, di Muslim aturunta in makna sin bahasa bukon siya lukki agama. In siya art, dugain in scientifical, dugain in pagtagon art. In art, mga bahasa, dua, Arabia, mufradat, bukon siya lukki agama. Bukon. In agama, nakabutang muna-muna akida. Yari kabuhi. Umanod siya maripang lauta baran. Lumahil siya pagnanan syariah. Biyak na maray nalilay ko na rin kaniyo. Ingkaptangan sinambo. Al-Imam al-Akbar. Sheikh al-Azhar zaman nakauna. Sheikh Saltut. Lang Sheikh Saltut. Halaw si kitabnya, pagnanan in kitabnya Al-Islamu Aqidatan wa Syariatan. Aqidatan wa Syariatan. In Islam, Aqidah iban Syariah. Dua. In Aqidah, di mutang hatudluk mo. Di mutang hapangatod simmata mo. Mutang siya hakabuhi simbaran mo. Yan doon ni pagtagon in Tauhid. Yan doon ni pagtagon pangahagan. Hakabuhi. Inambuot pagtagon syariah, in syariah di mutang hapanganal simpikilan. Mutang siya hakakahinang simpiil baran. Kakahinang pamanusia parsuk patamo harap pabut pabato biarin pagaluk mo, biarin pagsumbay mo manok, biarin pagsakat mo pabulan, biarin pagitong musin, biarin pagkali mo, biarin pagista mo, syariah yang katahan. Syara in manaw ka nalabot na yung pagkaon mo, yung pag-inom mo. Syara in lumilay kata. Adapon bang harap palawong bukon syariah. Inharap palawong pagtagon na akida. Duara in bayhuk sin Islam. Wayroon na duwain. Wayroon na duwain. Alhamdulillah, in perkala bahasa, yari nagkabutang lapit pahwa. Wala nagkabutang palawong. Intandat niya mataod-tao, di makabisara di hadunya, tao surga hadlaw kiamat. Mataod-tao mahangpas, magbisara di hadunya, tao narka hadlaw kiamat. Ini suara saja gimua. Adapun in suara bunal, yariri nakaluki sa loob pangatayan sing kita manusia. Alhamdulillah, mahita kita niyo nagpuasa. On waktu makapamanaw-panaw mga pamadaira atau misa mga office, asubon kamo si mga tao, mahita ko lang nagpuasa. Bangkaw na asubo si biya ini pangasubo, unin sambong mo. In sambong mo biya na si sambong ko. Angkan kami nagpuasa, narat kami sintuhan. Biya singkara kakaumat-umatan sa man nakauna. Sumandal kami hapdi iban uhaw. Tumagna daing hakataykod sin fajar sadik. Indak pakan niya mahapon katugom sin mata suba. Bihad to tuan. Namita kamu subay hapdion. Maita kamu subay uhaw. Nanong maaminin aturan simpak puasa. Lam sintao dunya, mabaya kami mga subukan niyo. Lasabayan kaniyo sintuhan ni bihad. Paglasaba kaniyo sintuhan ingkarat kaniyo pagpuasa. Uno insambong mo bangkaw asubon bihad to. Biya kabiaksahan. Sa unok tulong sin pagkato, biya nagbabata-bata kita sumambong. Nagdurwa-rwa kita, nagkakalu-kalu kita, nagasaksak kita.
Uno ba, pagpuasa ko nila sa ba sintuhan ka ako? Bangkaw si mambong kanila, hangkan kami nagpuasa, ba't mala sa intuhan kamo, na hangkan dawalong yan. Bangbihani sa paglasarit na kami mabayar. Gampalongin kami, maingat kami maglasa ha anak asawa na mo. May talong mo. Uy na ikaw mala sa anak asawa mo. Mangkaw mala sa kanila, mabaya ka mahapdik mauhaw sila. Hisyo ka to, kabayaan tahapdiun uhawon in anak asawa ta. Wayron. Magtuyo kita, mag-usaha. May isang pamangi parasahan, lumukahad kita. Moto kita palood, magsay kita. Moto kita paumahan, makuma kita. Patabok kita, limingkod kita, tumatas kita hagot pasok sinhula. Mangman kita magkausaha, sabab imbayta ta, malasa kita, anak asawa ta. Bukod ka biyato to. Biyato. Nalong si mga tao ini, tao dunya. Marayo pati lungin kami, maingat maglasa rin sintuhan niyo. Bang ituhan niyo lang niya, malasakan niyo, may tak kabayaan niya, habdiun kamu. May tak kabayaan niya, uhon kamu. May tak kabayaan niya, magkapuaw kamu, bang kamu natutulog. In kami lang niya, bang kami malasa anak asawa na mo, bang magtulog, di kami magkapuaw. Kabayan na mo, mahalok sila magtulog. Bang aon nga sin na mo, pindan na mo yung baloy, gantian na mo, tilam, at tawabang biyak ng halong daira, ano ba yun? For, kabayaan na mo, lang na mahantap, mahanong, in pagtog nila. Bang alam niya, pag-atog na mo, lang anak na mo, di makatog, marew at mahilam. Bihan na mo long ngipuan paling-paling at tawalong singkaywanan mga tao tabok manok, ulay-ulay, kilo-kilo hangin. Long singkaywanan unoy pagtag electric pan nila. Jaga-jaga. Jaga-jaga ang nato. Amurakwang may nanghambuok dugay gima na niya. Biya da timon, bang may nang dua timon dugay gimasin timon. Nabang jaga, na amin kilo-kilo amin niya. Nabang jaga, dugaing. Magjaga. Amin ang sabihin, buro ikan. Na, dingad to. Nakalayo na kita. Ano ba ito? Jaga-jaga. Na. Bang pagkita niya misan in electric pan, kabiaksan na ito, napagkataan. Di pa makaraga. Sin paso, hilam, magtuyo, mag-usaha in ama, mami, aircon. Ipa-airconize niya in bilik pagtutukan sinamang asawa niya. Biharto kita, amin yung pagtagon common, kabiaksahan. O kamu Muslim, biya lang yung dugay ginakal si Tuhan niyo. Dakon kamu pula-pula mo, dakon kamu maghapdi, mag-uhaw. Ganti kami lang na maingat kami mag-ipat anak asawa na mo. Masusay kami bang sila hapdiun iwan uhawon. Sa in kamulong nga in agin niyo batla sa sintuhan kayo di at kamu nagpuasa. Uno, in sambong mo kanila. Bang ikaw in kapamungan bihadto unin sambong mo pagkakaw nagpupuasa. Amurin pagyanon mo na lagum dinukum waliadin. Kanyo ning kanyo, kamo ning kamo. Uy, giyuta mo pagtuloy, nahisyo pa yung pasampayan mo akama. Atawa, inagi mo, nasa sambihan, wala na ka mo narak nagpuasa. Kami rin naraat, agay ta ka mo sing kaguruhan,
Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Oh kamu mga hamba beriman kay fardu kanin pagpuasa. In kun beriman biya kanyo mangimuting biya kanyo ilabod niyo. Allah. Punna sa to. Sa man kita magpapandoa kama ayaw wihat to. Bukon kita mag-minus tao. In tao magpapandoa kama mag-additional kita tao. Bukon kita magpatiyo sa magpataod kita. Bukon kita maglarak sa magtibuok kita. Amatin in aturan si pagdawa arama. Uno in jawab mo, sabab ya ko Muslim, apabila kailo tupot-tupot impanghati mo arama, miyagat makadadya kau nagpuasa, bangko makaroon si biya ini higong hagas si manusia, ang waktu biya makain ko ang kabunal. Ang waktu biya ahon-ahon ko makaagad sin panghati bat bukon to iyan paglasa sintuhan. Hindi lumukay ang waktu yung panay yung pagpuasa bunsi sintuhan kayo. Ang waktu tayo yung pagpuasa pamaos sintuhan kayo mo. Sa may intag pagtulan simbaran mo iwan nafsu magkaon mag-inom in naghinang Allah subhanahu wa ta'ala. Way nakala mo di ina magkayama mo nagbaktul simbaya magkaon mag-inom di dunya. Allah sakali hinang man sintuhan in hapdi iban kauhaw piapan jarihan ni isang ubat. Unin ubat sin hapdi. Unin ubat sin hapdi. Kakaon. Unin ubat sin kauhaw. Tubig. Hisyo nagpaon sin kakaon. Tumudlok ko. Subangan sa dlupan. Gimbalaw sin dunya. Babarapa. Tibayhuan. Babarapa. Warna. Nanam. Simpangaon kaon. Ubat sin kahapdi si manusia. Ubat sin kauhaw. Tubig. Nag-aabot-abot in pagto di mataas sin langit. Wa anzalna minas samaa'i ma'a. Iban nagpaturun kami rin mataas langit tubig. In tubig di parayaon aun saan na taas. Di mahudhud barikatan, gatos baril siya niluon sin gabon yan. Gatos baril. Aming pagtawon dance, ding kawaon niya, ding pasok, ding halong dakat. Utumon, harap pataas, halong gabon, matihok siya rito. Aturong mo yung gabon. Sa gatos baril, ibo baril, tubig inyan diranya. Makaino-ino. Paraling gawin mga makatutog sukod, mayroon tayo manuno. Sa iyaon nagkakayong intuwig mataod. Subhanallah. Amurakuman aw ni panuwi ko kanyo. Baguyan aw kaingatan ko. In mga tao mangi iliha dunya, may magatumpukan si Illuminati. Maingat na sila maghinang artificial typhoon. Artificial typhoon. Maghinang sila. Palihuton nila indakat. Buhaton nila aturan simpagtagon evaporation to sumakat pataas mahinang tubig halong gabon. Ampa ipatulak nila o ipatulak nila hangin makusog. Pakain hula para papun nila yung andong mahinang nila. Biya tagorik to. Biya tagorik. Pabirahon nila Maripa Isabela ato harap matupalamitan ayaw sa dyan pamalusok. Yan to. Maingat na sila maghinang artificial catastrophe. Tao mangian di dunia, mga kebumulkaan si Allah subhanahu wa ta'ala. In mga tao yan, habayta originally, anak apo sin Firaun zaman na kauna. Nanugok na sila.
Misalnya Christian maduwal kanila, liarat nila, labi pangdarat nila pa Islam. Angkan na ayaw ko may inu-inu, biar aku sujaw, bimbag bismillah, makajari pagbantan si Muslim. Maingat sila. Balik tamad to, sa buwing parkalat ito. Ano kita tutuan? Lupa ko. Ano? Tubig. Ubat ang manusia, sin kaupaw niya. Kakaon ubat sin kahapdi si manusia. Naginang habaran paghabdi yung pag-uhaw. Naginang sin kakaon ubat hapdi. Allah, may bang maabot in bulan Ramadan. Di mo kami pakaunon, di mo kami painuman. Or waktu mga sugo in panganal si manusia. In panganal ini or waktu usalun sin tao mangi fitna si syaitan di dunia. Ya kaum Muslim, bagyan Tuhan ni batmala sa kanyo may takabayan ni habdiun kamu uhaw kamu. Ayat itu pagkarunuan na muluni mga ustads niyo magkhutbah. Mga guru niyo nagbaita kunuin Nabi niyo Muhammad. Inta ubar iman ang umalo pabubukaan sin waktu mahapon. In kapituan nga ibu hijab sahaya sinallahu ta'ala ang katunya kata. Dahon niya mag-alok inta o magbubuka umat ni Muhammad. In makna kuyangan in Tuhan. Long si mga tao syaitan di adunya tao kafir. Biya long ya sadista in Tuhan niyo. Makuyag pagkamahapdion. Dugain mo ng paglasa sin Tuhan niyo. Ya kaum Muslim, suway ko sa dia jawaban atau mangi. Una in jawab na to kanila. Di na kita ni makajawab. Sehingga ulinan na to ipamandu sin Quran. Sunnat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uno in jawab sin Quran. In Quran masawa in jawab. Bang siya wala jimawab na muntulan, jimawab siya parail, metaphorical. In Allah na may alam Quran, in ikaw, dugain kau tuod deng habaran mo. In baraan mo, dugain deng kayo mo. In makna akidah. Subay mutut ka karon in ikaw bukun baran. In baran bukun ikaw. Pangkauri magkahagan makafir kau. Hamilayan akidah sin Quran. Sabab in tao bang malayo pa agama. In panay ni in siya-siyara. Wayron dumain. Hambag bahasa. Ako ra siya nilong yan. Sa bang agama in lumilay. Tusiun sin agama. Bang uno kau hisiyo kau. Hibay tak kay mo sin agama. In ikaw tagabaran. Adapun dugain kau ring habaran mo. Atong kay pa Quran. Lilay sin Quran. In baran mo tuy bukun yan ikaw. Halaw sin suratul mu'minun. Hafarman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan. Fa khalaqna al-'alaqata mudghatan. Fa khalaqna al-mudghata 'izaman. Fa kasawna al-'izama lahman. Mahuli uno pa sumpat niya. Thumma kaya lupa nyo na yung pangunsi niyo. Thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallah ahsanul khaliqin. Sulayan na to kuno ukayon tusiun in ayat ini ding panusi si mga ulama. Dito man nakahutang in tuwing halong tiyan si babae. Pagtawon in bubutangan niyaon kararin makin.
qararin makin, bebutangan mahuud, bebutangan mahuud. Di yang mauya-uya mo buat malingkan bang higanta sintuhan imbatak-batak di lumahil maluhay tuot panaugon si malaikat na nga mabutangan niya. Maray bakas ko na nalilaykan niya. Bang makahutang na intubig halog diyan si babae, tayakon si malaikat dahon mangarap pahadarat si Allah. Irab unin hati sin in adatun nida biada sin biada o Allah, o Tuhan, mukhallaqatun am ghairi mukhallaqa, intubig ini panyataon mo pajangangon manusia atau di paragusun manusia. Bang intita manaog ding hadarat si Tuhan di paragusun manusia, panaugon si malaikat ding halaw bubutangan mahugot, gumawa intubig pagwa, magsabang arakala inuman ubat sing babae tabiya. Arakala babae bariman lima dus kimugdanin humpo gimo intubig kaya pakpaka. Bang kahandak ghair mukhallaqa, bang intita manaog mukhallaqatun panyataon amunayni mahinang siya jasad lumahil maripadunya biya sin ikaw atau ako dara jasad. Deng hadto biyutang man intubig dito nga kararin makin, thumma khalaqna nutfata alaqatan, mahuli piaon na mo piapanjari na mo intubig yato nutfa alaqa pialatun na mo na siya harap padugo, baka siya tubig nanginang dugo maunulugay liabayan siya waktu riha dunya kapatan adlaw halongkian sim babae intubig may nang dugo kapatan adlaw. Fakhalaqna al-'alaqata mudghatan, ang panamo na isablon nga pialatun inalaqa indugo mudga harap pa unod, mudga unod matuwas-tuwas siya, mahampul-hampul siya kaputan. Nakapila na limaton, nakaruwa na. Fakhalaqna al-mudghata 'izama, ang panamo na isablong nga piapanjariin unod timugas harap matu pabukog. Nakapila na, nakatuna. Amo sa ini pagtawawon si mga magpapangadji mga kuwan yan, mga unoy magpaanak yan. Ubigay. Ha? Ubigay. Mga ubigay ni mga kapandayan ba midwife, in experto dyan pagtang ubigay ni doktor. Na pagtago din ni stages sin fetus. Pag iyanon sing kaapo-apo anta, alaman paglaton-latunan si mano si agam tiyan ni ina niya. Pinda-pinda alam. Marayo, ito naman kalupahan ni mga kaput-kaput sing kaapo anta paparakat. Pag-usong junta pa, nabusungan sa kita yan. Ayaw. Nakapila na ito, nakatuna. Kapatan adlaw in tiap-tiap paglaton ding hambuk alam pambuk alam. Nakatun naglaton pila adlaw katan hanggatus kauhaan adlaw. Fakasawna al-'izama al-lahma. Fa ay tartib ay ba'da dhalik, ba'da al-intiqal min al-hal ila al-hal. Kasawna al-'izam tiyubus namo. Tiyubus bak wala na nalawang nagsinom. Tiyubus jiukupan namo, pure na namo. Pure na namo inbukog sin kaunod-unuran. Subhanal Malikil Quddus. Kapatan
adlaw in lugay tiubos sing kaunod-unuran in bukog halom tiyan ti magna ring hatuwi. Di ka magkarat atog ko si tuwig butong. Kita min tuwig butong. Palamaya sa dyan mga pila adlaw biya arakala mga 2 kapito 3 kapito. Ang pamukawa bukod na butong ingan niya uningan niya. Lahim na. Dugain sa ninanam sin tuwig butong ibang tuwig lahim. Yan ang sudah. Kapit man kami siya makunto, marakala pagkaro ka, magbumukaan niya siya. Palamayan ng tubig lahim pila adlaw. Mahinang siya uno. Mahinang uno. In tubig lahim, bang lumukay. Mahinang uno. Itaw ko rin ingat sa taong maluso. Mahinang siya uno. Mahinang siya dato puti. Suka. Suka. In suka yang pikir mo rin harakat kiamat. Tuwig butong sa awal niya. Pikir mo, isyu na ginang ka na suka, simbakas siya tuwig lahim. Narito na kita numugtog. Ayaw na patudlim yun, sumingod ang mga taga-tatog. Hinangon nila tuwa in suka. Yung pag hinangon tuwa yan, nga suka. Labayan sa adlaw, ipatun nila. Naway na namot tarto, baya-baya nila, magtuap. Inlamot tarito suka. Ang paway dumayo ipagpaksiyo to, ang ipagpialam. Biya na kawan, ang paibarap ka bapadji puan, iwan mga siyang lagsing lagbukan na kana, wala mila tala, akan tumigit-pigit ko to. Na denghan to mga jamaah kaya ulo man sintuhan lamod-lamuran na kumakuat ay nakita niya mag-formal to darakala matuog ka mo na upat alam kaglaton-latunan sin jasad amo sa inin ayat pagtuhilaon sin mga nagauna usulan lang yung baran along Quran usulan baran na pagpakayon nila ipagpamunsi. Dari ko na kayo nga tambiat din pagpakayhan. Basta biat din suyo jika. Naon waktu pagpakayon nila ipagpakamdus pais. Di ko kayo nga tani. Ipagpuno, ipagbinasa. Ipagkalo. Di ukon ko na. Naguro ni nagbaita. Di ko nuukon. Di naman di pag-ukon ito na kanya. Nanoy suyo siya kanyo sin ayat. Yan ko. Allah. Bersila ka na. Usulan barang, penggulung ni abutan, di kau kalalun, singkatan, basik dia dunia. Deng haddo, upat hal, kaya tak sin nabi kakpatan adlaw in tiap-tiap hal. Upat hal, pila adlaw katan, hanggatus numan adlaw, jukuk in jasad sin batak-batak halog tiyan. Jukuk. 5 bulan iwan hangko adlaw. Dito halong tiyan. Hanggatus ka naman adlaw aw na mata sa di pa makakita in mata. Aw na tainga sa di pa makadungog in tainga. Aw na dila simot sa di pa makasuara. Aw na ilong sa di pa makahamot, aw na lima, aw na siki, wayroon pa kusog niya. Maghibal tuwan yung bata. Maghibal. Sa inhibal niya ang pagtawag niya on life, kabuhi. Dugaing in soul, nyawalihan, dugaing. Dugaing in nyawa, dugaing in kabuhi. In kabuhi di rahadunya bang maubos siya way na ang painyawa di hadunya pa akhirat. Deng hadto na cukup man in jasad halom tiyan. Thumma mahuli ansya'nahu dengan kalimat insya. Insya, ansya'a yunsyi'u, insya'an, ansya'nahu
biangunan namo siya, biatulan namo siya, khalqan akhar, piapanjari duhaing. Bambihat tu in jasad, on duhaing biutang pajasad. Uno impagtagon mo ya Allah, duhaing biatul mo pajasad. Bangkamono in biatul pajasad. Nyawa, roh, aminin pekyan si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa nafaqatil malaikatu fihi min ar-ruh o min ruhin. Hawaktu yatuhyuyupan na si malaikat roh. Paghuyup haro di ko kaingatan, dapit patay nga kahuyup, dapit pasimot, dapit pa pores, kaya tanim pores, amilong haga pa istay ni. Takalong hagsantuan, amin lalawayan sin tubig ding halong barang pagbuan niya nga ng takulas. Bang siya halong papais, bukuningan niya hulas. Uningan niya, Ustad, ilmu secret na to. Hulas pang bumuha. Na, bang, paghuyop sinro, paginhawabaran, imanot siya. Hauno naman, in iyanuran, sinro, hajasan. 5 cup. 5 cup. Mangkuumian 5 cup sanggil paruhol buhok. Miyabot in ro. In tanda niya, bangkaw nakahungko o lansang wala nakasuot mareho palantay, nakahungko in tudlo at bakul sin sikimo, agad magdaling kaw sin sakit kalumbay. Makananam sambil utok mo, sambil tainga mo. Sabab may ta nasusugpat doon yung pagtakon ro. Den hatto imanod man in ro, harap pamata, nahinang siya pangita. Imanod man siya harap patay nga, nahinang siya pangdungo. Imanod siya harap pasimod, nahinang siya suara. Imanod siya harap pautok, nahinang siya akkal. Dugay inakkal iban sin utok. In utok papangan sin akkal, in akkal kamuhi sin utok. In brain iban mind dugain. In brain kakitaan mo ha x-ray, ampa in mind di mo kakitaan. Zahir iban batin. Zahir iban batin. Long ituan Ghazali Ibrahim na kauna, in ro batin sin kaaw mo, in jasad zahir sin kaaw mo. Magnunjuki in la ilaha illallah, batin siya. In Muhammadur Rasulullah, limahil na siya. Akidah rakula agama. Dengan ini mga jamaah, imanod mayan in nyawalihan, nahinang na siya long pangita amata, nahinang siya pangdungo gatay nga, may dugay-dugay ingan niya, dugay-dugay impapata, dugay-dugay sipat, sinambok day puunan niya. Nakita ko tuwid, tiyasok, gana-gana. Baso, mga 5 sawan. Inyong loon niya kahawa. Inyong loon niya Lipton. Inyong loon niya chocolate. Milo. Tuwa naman to. Dugaing-dugaing nanam. Dugaing-dugaing hamot iban papata. Sa impunan nila katan, hambog da. Day natuwid da. Nyawa imano dambog da. Siya timajalli siya maripadya sa dugaing-dugaing indabus niya. Subhanallah. Misan in kusog imanod pa sikiri magsibo iban kusog imanod pa 5. In tanda niya in kusog kasiki karausan niya kawalungon dahon mamanaw-panaw puan tahon di hadunya. Paano ba ko?
atura mano insiki in kusog yan kusog dengan nyawalihan piaon sin Tuhan manaw kakausan kau dahon maglimutan manuso sambil pila tahon po ang taon biha in lima takakusog siya di makakaka di sing kusog sinsiki ayaw man kamu sumulay pakuwi niyo kana manaw kamu lima harap pababa may lola in pagbubuka aring bayin niyo maray kailan doon nung nasing pagpuasa niya Allah hangkan na ang mga kaapuan ta nakauna mag-iyan lang yan hisyulong niya in pangita imatudyan hisyulong niya in suwara nagsuwara yan lamang ito di tamatusi maralang Quran lumoy bisara karupanganin kanila ini bukod sa ito karupangan benar in pagyanon niya ito ikaw sabab ikaw in nyawa nahinang kau pangato da mata mo nahinang kau pangdunag atay nga mo nahinang kau suara hadila mo sa ikaw ra kay mata mo yan ikaw tuod bang maabot in waktu hiwin mo in mata minsan siya naukap di na siya makakita bang waktu hiwin mo na intay nga minsan pa siya naukap di na siya makarungog hawak tibin mo na indila minsan pa siya mahampas bakas sa dunya maumaw na siya makukam na siya kaya ngatan nyo rin makukam di na mo ni makamasa makati pagtago magkukam sabi mas kaya ngatan rin kukam ikaw palong hindi kumakukam bisan batulog na makukam kura ang pa sila imen hong barakat pikir mo to oh sabi ato to marayo barakat ni kaaman na taon pangukam nila makukam na insimod mo bang kumig na rin kanya imma na bang ko mapatay na tufarriq Allah yufarriquka min jasadik wa tartahilu ila al-alam al-ghaybiyah magrahla na kau maglain na kau pa alam ghaybiyah hikawin mo na in baran kiabutangan sin mata di na makakita hikawin mo na in tay na nakabutang habaran di na makarungog hikawin mo na in lima nakabutang habaran di na makahibal di na makakapot di na makaail Allah bukon kau baran parayaw saat kabiyaksaan ng mga pura ini saat dungo kami bahasa si magbabahasa me long and myself you and yourself ikaw iwan simbaran mo ima na duhain ka mo bang bihat to uno impiyag iyan ka to si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam invite si Nabi Al-Qais mandana nafsa ay makna daw si mga ulama ay Al-Qais ay lahu aqlun salim alladhi yuraqib nafsa in tao halong akal bayan buddiman amin tao piyapayuhan niya ingin hawabaran niya bukon siya piyapayuhan jajagahan simbaran niya siya in nagjajaga habaran niya pambihatuin siya duhay ng baran Nabi nagbaita mangakal na intawri makahatiriya dunya in Nabi Muhammad di mapangakal Al-Qais mandana nafsa intaw takaakal amuin siya jajagahan niya in baran niya Al-Qais mandana nafsa wa amila lima ba'da al-maut inihinang niya nagasadya sa singkamatay niya atau apo asingkamatay akhirat niya amin intaw takaakal wal ajiz man ittaba'a nafsahu hawahu adapun intao tumpul in panganan way akal niya amo intao piya aakad niya imbaran niya pahawa nafsu niya
piarannya in kauunan simbaran pahawa in hawa kabuhi yaun nakabutan habaran maglibutan habaran biasa sekatan inagparagan kanya tagatandog syaitan amo na ni duma kabaran imbaran magkaon nakaon na makaw halal na isang kay bimpiuto yung bukod na tiyakawan mo sa bangkaw yaon nagjajaga kabaran di mo pakaw mo nimbaran sa bangkaw nagtuhan na hanapso yaon habaran makakita kakitaan sintaw imbaran mo isang bulan puasa kay makaon ko jualan siyang lang dito kay kadigadataan. Subhanal Malikil Quddus, Subhanallah. In tao takaakkal lang si Nabi amuin siya jajagahan niya kaya payuhan ni imbaran niya. Marayo, maingat imangatay mahud na tuiyakan mong bisa. Da'a jagahanten baran saweten jagahanten baranten ayaw jagahantay baran si pagkaita jagahantay baranta amoy ng ilmo si mga sahaba pagtagon murakaba ay turakib ay tadno wa tudiruk nafsak amating maan si murakaba ang kanang intafsir sin hadis si Rasul man al-kaisu man danana man danana man al-kaisu man danana nafsa ay ma'na raqaba jajagahan niya imbaran niya jajagahan ayaw tajagahan imbaran niya pagkay tajagahan timbaran ta sabiyaw tamo sa buwako na latest niya da jagahan ten cellphone sa weten jagahan ten cellphone ten ang sambihan, kaya nga tamo jagahan pag FB singkaywan na, mag-FB ko rin mo siyang jagahan. Kaya nga tamo in cellphone singkaywan na, sa cellphone mo, hindi ko may nadyuma ka. Ina mo kaya mo, di bisa ko makain, ina, ama, malas ako kanyo. Sabag ngayon haptunan mo, I love you, babes. Uy, mahal na mahal kita, babes. Uy, sa ina na kayo na minsan na kaminsan wala na karungog din ka na ina ama malas ako kanyang karwa kanungunungan tatuod ka mo sa pangintunan niya di makato urura pahulihan chup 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 sore nga sabab ini mga jamaah ikabalik tamat to papandok sin araw Bigta nagkato si Nabi. In Quran, nagpatumtum kato. In baita sing kitab al Quran. Fa amma man khafa maqama rabbih. Fa amma wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Adapun isiu-siu siya, amuin siya, nagmabuga hakabasaran sintuhan niya. Sarta, nahanap sa piagangan niya, piyayuhan niya, inbaran niya, anil hawa, dahil hapit na sin hawa kabaran. Nagjajaga ka o simbaran mo, anon iruka mo, maglilibutan, dumad lo, amonin napso sa itan. Imbaran mo ang mukhalang piyaon sintuhan ayaw po tamarayaw yan mo magalimutan inbanta sin Allah Ta'ala yan inbanta murakula nakabutang doon halaw simbaran mo amuin baita kay mo sin Nabi a'da aduwi ka bayna janbayk inbanta mo sa lago-lago haot sintuong may banlawa mo subhanallah yan doon inbarhala sa lago-lago nakabutang wala nakabutang na simbahan imbarhala sa lago-lago yari nakabutang napsu mangi ang paranta apabila kita simujud na kabayan si napsu niyagal kita parinta si napsu nagtuhan kita napsu di kita syafaatun si Nabi haadlaw kiyama Allah namita alam Quran afara'aita alladhi man ittakhadha ilahahu hawa wa anta takunu alayhi wakila o Muhammad kita mo ka in umat mo hinang niya na Tuhan in hawa nafsu habaran niya
Afa anta in ikaw yan Muhammad. Alif istifhamiyah. Afa anta in ikaw yan Muhammad. Takunu alaihi wakila, mainan ko tag-atasan mamandul hataubihan. Sumujud kau adlaw kiamat, tumangis kau kako manging syafaat kaniya. Imparal in Tuhan niya bukun Allah Ta'ala, natutuhan siya pahawa nafsu habaran niya. Allah Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya kau beriman, parayawa in kaayupun muhabaran mo. Ayaw na ko umaro, may ting kaapuan ta, magmaaf. Labi-labing kabataan na nga siya madrasa, o parkalang kaapuan na ito ninyo kaingatan. May taing kaapuan ta, o din kanila magpagkabayta sing kamatay. Inkonsi niya hambuk da, lialasan nila imbaran nila. Di nila pagpakaw na siniharam sa Tuhan. Kaya payuhan nila, di nila papanglawon tao. Apabila mabot in kamatay, habaran. In pagdatungan kamatay, malawa, baran. In ikaw, in dumatong kay mo, maglain ka ring hadunya, magpinda ka hula pa alam akhirah. Wal intiqal minad dar ila dar. Lelasan nila imbaran nila. Hanggang na in kita, ayo po tunta marayaw imbaran tabi, kayo po si mga sahabat. Hinda Uthman ibn Affan sa kabilang mahapon aturun niya imbaran niya bang mayroon nagahinang marayaw tumangis siya. Kaingatan niya apabila imbaran wala naranaginang marayaw tumindog hadarat sin Tuhan, Ya Allah, ako na yun jasad pinandul mo haipon mo yan, wala to ako naranya naghinang marayaw hawak to ini. In ikaw bukun baran, imbaran bukun ikaw. Wala mong kaingatan sa milsyabot dalam Quran, in lima mo magsuara, in siki mo magad-sumaksi sininang mo. Bukun ikaw. Tambulan sinallahu talang kasimud-simuran. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Haadlaw kiamat tutupan namo in kasimud-simuran si manusia. Tambulan. Wa tukallimuna aydihim wa tukallimuna aydihim, and we will let their hands speak before us. Ang panamo da akong magsuara in kalimalimahan nila mamong adlaw kiamat. Isu inagbaita Allah Quran kakaroon mo to ari. Bangko di magpapatasin kamoy Maria dunya biya papata akhirat wala ko kimugda nag-aama. Bangko timay ko ding aturan papata adlaw kiamat na hinang ko tao dunya impangatog mimbaran iban ikaw hambog da. Intaw mag-aakhirat, dukain siya iban si baran niya. Piyapayuhan niya imbaran niya. Jajagaan niya imangidik pasukong pabaran niya. In kakaon halkon halal di niya pakaon pabaran niya. Malyalasan niya imbaran niya, iayupot niya imbaran niya. Aun waktu dahon niya mag-meeting imbaran niya bukod suara dila, suara panganal. Aminin pagtagon intrapersonal communication. Intra, harap palo. Harap pabaran. Biya sinhinang si Nabi Muhammad dito halang singgari Hira, way pa sa bahayang, way pa uno-uno aturo imbaran niya liman niya magsulig imbaran, maglaas imbaran, bangkaw baran lumaasarap pagkay nabay-dagpakan mo. In mga sahaba on ilmu nila wirun kato pagtagod muraqaba upat siya mujahada o parwa, kalupahan ko rin doon. Murakab, jagahan nila. Bukod jangan taruh kay baran nila. Umatod sila pasikin nila. Magpakatumtum sila.
Hakamurwa magpanaw kita niyo dumadlaw. Ya kau siki kutu iban lawa. Hisyo ba rin kanyo ingkay na pusan tikang kuriha dunya. Ato rumim mata mo ya kau mata ando mamanis pagkarayo ko yan. Biyatin na ba matawan ko hibin ko. Di na makakita yung mata. Biyatin na ba nagpusim mata bang hibin mo na. Kita kamu si mayat, aturan ni mata, bukom biak si buhi pasya. Kakilang mo to din sahaya pamita. Mag-blink. Blink. Subhanal Malikil Kudus. Haadlaw kiamat, in lima mo, tutupan na mo in kasimod-simuran niya. And we will seal their mouth. And we will let their hands speak before us. Tabulan na mga insimod nila ang panamod na akong magsuara in kalima-limaan nila. Watashhadu arjuluhum, magad pasumaksi in kasikisikihan nila. Ya Allah, ako nini in lima, wala tuda ko nagakinam nagruko dito ha dunya, wala tuda ko nagagunggong tuhod. Intao piangandul mo ako kanya, ya Allah liyaw kanya ako. Diya na dya ako nagbahog dito halong hula. Wala tuda ko nagakinam Allah, si maud hasaumpan sur tubig pianail. Siya nagakinam ako, ya Allah, pianlaog, pianalo pagkay manusia, piaminsanak. Ako nini in lima napakay, piaglandal sarak kay mo, ya Allah. Hawak to ini hadlaw ini kiyama, ando di ako mabaya sumud narka. Tuntutan ko in ipon, piangandul mo ako kanya. Maghukom, hanggang naon waktu magbisara ako mga sambuangan, bangaon mga kaapuan magbisara, kaiwan na misan kami to, hindi na magsambahayang. Sambahayang na kami hakun pasin Allah. In agina mo marayaw. Sa problema rin di, ikaw sa dyan nagsambahayan. Wala panaramo rin ito, imbaran mo nagsambahayan. In nagsambahayan mo po Allah, ikaw sa dyan. Nagsujud. Sa bukon biasin sujud murihan niya. Miyawa pa kaw. Bihawon piya karikaw sin Allah pa dunya iman jasad piangandul kay may para magrupo sujud. Uno na bahain jumato kay mo. Kagagaan mo raba apabila ko tuntutan simbaran mo hadot kiyama. Bang ikaw tuan. Kagagaan mo. Ya Allah, amunan ipon, nagpasadap pa dyan si paghinang mariyaw kay mo. Sa wala kami diyan niya na ginang mariyaw. Piagaon sa dyan kami rito siyang lagpiyo to kaunon. Siya wala kami nakakinam nagtahan hapdi iwan uhaw. Allah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Haadlaw kiamat tutupan na mo, tambulan na mo in kasimod-simuran si manusia. Ang panamo papaswarahon in lima nila, magat pasumaksi in kasikisikian nila, tungod pakatan kakahinang nila riha dunya. Subhanal Malikil Kudus. Denga ini mga jamaah. Katungtuman mo, in pagdagon ikaw bukun baran, in baran bukun ikaw, apabila dumatong na ko pajangkaan sin kabuhi. Unin jangkaan sin kabuhi. Amuin pagdagon kamatay. Unin mak na sin kamatay, imak na sin kamatay, naubos na umur mo. Unin hati sin umur. In umur bang timakdil pa motor gasolina niya. Bang maubos na yung gasolina, minsan pa siya ni spark plug niya marayaw. Kumanong de motor siya sumampi kay hakidan. Na, impagbidan siya sa simbaran di man si motor, motor kami hamo gasolina petrol. Ampain baran mayroon pagbibihan umur. Imbalik niya, makajari ko sumod pa masjid magdua patuhan, mga yung patuhan.
Sabab tumtumaniw labi mahal ga in pangayo deng singgiyanta sintuhan. Labi mahal ga patuhan in siyukat kaniya, iangot kaniya deng singgiyanta niya haipon niya. Deng ini mga jamaah kaya ulungan sintuhan. Apabila kita datungan kamatay, sibuk dah kita nyukatan kakamatay, insya Allah katan kita kakamatay. Hibin ato da imbaran ito. Ayaw ko ito mag-iyan, ba't magad kau habaran? Luanon hatasin, lalungan, tangbungon, harap na ito papugol. Bang aw mag-iyan na tuan, dito kamo nakauna, aw mga liligo, nagutkuton ko ni mga bunot. Aw sabi ato, kisa-kisa sing kaapuan. Amin, apok na mga atutuan na, kaya di ko. Kaya natulayan na ito, nag-history ka, may mga apok na magkaiwanan. Na, o mga mundo, wala na muot mga pakil. Sila na yung mamuot. Palihalaon nila. Minsan na yung pagsapot ito, baloy sadya, baloy larap. Pero pupuputi. Aon sa'yo, mga kutkuton ko ni bunot, ipagkikiskis ka niya. Namukonsepto siya, amoy napsu humwa na rito in syaitan. Pagpanayaman sin syaitan imbaran. Adapun in siya, mayroon dito. In ikaw, apabila ko datungan kamatay, bukun ko makadabaran lihon. Makauna ko kawaon si malaika. Makauna ko kawaon si malaika. Bangkaw tao marayaw, kay ngatan nyo rabang gadi. Bangkaw tao marayaw, kayat-kayatun ko si malaika. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, bunal-bunal tudin mga sila ipon beriman daran sila magpamong in Tuhan namo Allah. Allah bandi mamong indila misan na kumampangatayan. Summa istaqamu mahuli puas singka kahagad yakin in Tuhan nila Allah. Nagpabuntol sila sin kabuhi sin ginhawa barang nila. Piabuntol nila in pag-anak asawa nila. Piabuntol nila in pag-usaw-usahan nila. Piabuntol nila in pagmaas nila atau in pag-anak nila. Piabuntol nila in pagdaigbay nila, in pagdulungan nila, in pagparinta nila, in pagtaumaas naman sila taumaas. Piabuntol nila katan pero apabila lang si mga ulama dumatong na siya pajangkaan sin kabuhi pagtaon kamatay, tatanazzalu alayhimul malaika, tatanazzal magnaog gaban im malaikat maun kaniya in makna bukon hambuok in tanda na magnaog gaban mataod. Labi pa rin sintao bakon apabila dumatong din hamang Makkah maghaji. Ikaw, bakas ko naghaji, biyan ko parar ko. O, diran ko mga musiko. Ato mga, ano ba ito? Lampanan. Nasa yung problema, bukod yung kata na makay mo karna Tuhan. Aw na makay mo, ibiyang bakon kay mo sudyara. Ibakon kay mo tasbih. Imangi doon bakon kayo mangikawot min galang mabihan kawaon nila mga ngawa ampay magbawat kayo mga kamatay purul katan suci pahadalat sa Tuhan malaika tatanazzal alayhimul malaika magsalin ganti malaika tumurun mong kayo magtaot labi pa rin sintaot malusog magbag kami malaika may mabuhat ka uning kabukaan mo kataan susungon mo wala mo pakikinaman inibin sin anak aso mo alam kubog wala mo pakikinaman bangga din parasahan hawak to kaw isa-isa mo wayroon na pangabutan mo wala mo pakinanaman bangga din parasahan bang kumigding habaran unuhain ni parasahan niya wala mo pakyananaman bang biyanin ng tigidlong alam kubur. Di
mo kaingatan man ko makasambong ang pangasuh kay mo si malaika, mabuhat ko. Mabuhat ko bang maabot inadlaw kiamat? Bang harap pa kayo ko tumpukan si manusia palay ng pahadarat sin Tuhan. Damikian masusah ko. Kasusahan mo yung katan, ikawin mo. Wayroon pa usog dedi dunya makasali biya kayo mo ama sin anak asawa mo. Tumuyo mag-usaha kanila. Misan isiusog, wayroon kasi mo. Inmay ng kau ama, inyan, pagtagon, unique, wayan, sibu dunya. Wayroon usog, duga hindi dunya makabutang biya si butang mo, tumuyo biya sin tuyo mo, mag-ipat, magpaipid, magayupot, anak asawa mo. Bang usog duga nakabana imbalo mo, iliasa niya asawa mo, anak mo kung dabi si paglasan. Paglasan niya mo kung dabi paglasan mo. Lasaon niya sa bukod dabi si paglasan ito. Di kasibuan ni ama. Masusap ko, di mo kaingatan bang unin, jumato kanila. Dumatong yung malaikat, hupuan ka. Comforton nila ka. Bang mga bata-bata, biyarin yung pag-upo ta bata-bata. Ni, lollipop niyo, kaya kayo na lollipop ka. Kindi ito. Baya-baya nakaasang yung bata-bata, siya mong bata panasang, yung bihan, umundon pa ito eh. Pagkita na sindira mo mga kindi malimo. Labi pa rin hatuin ikaw na sususa ng iyong mukha, kaya tun kau si malaika. Pagkuyakon nila ka. Uning kabimbangan mo. Ingkatan ikawin mo. Tag-atasan ng Allah Ta'ala. Pagkasya impagtag-ipunan mo, Tuhan Rabbul Alamin, ingkatan arta mo makatudyo paran marayaw. In anak asawa mo may nang tao marayaw. In anak mo may nang mga pakil, may nang imam, may nang guru. May nang tao suntuan, may nang parinta marayaw. Di mahinang detrimental pagtawag, makabinsan na hula. Sa mahinang sila constructive, halabula, makabaktol, makatabang hula. Ayaw ko mabuha sa susungon mo. Mabuha ka pangasuho si malaikat sa alam kubur. Minsan pa nahansul imbaran mo rin dunya. Kakausan na ka, baktulon magbalik sintuhan, biyak ka baktol kayo mo, halang taga-inot mo. Halang taga-inot mo, biyaktol ka sintuhan. Ikaw, mamanaw-panaw ko sinya uning baran mo nakukulang. Ikaw, baktulon ko sintuhan, magbalik ha alam kubur. Ayaw ko masusa. Darat indilat mo hadunya magsabot sinan sin Allah Ta'ala. Apabila ko asuhon man Rabbuk, tumtuma, in kahampas kataw kasi sindila di hadunya, daran magsabot pangan sin Allah. Labi, in hampas, ibang taw kasi sumambong, Allahu Rabbi. Salong sin Nabi, in tao kafir, apabila asuhon man Rabbuk, yujib, in sambung niya, may da, naw. Hangkan na bunal bisara sa kaapuan na to. Mabaya ko maginang si pagkataw matlaw kiamat, manguno ko matlaw kiamat, yari hatun niya yung paginang. Mabaya ko mapingka rito, maluhay na sana, ikaw mano pa masjid. Misang pa harig masjid, harig bayi, harig si masjid yung bayi mo. Ayaw ko matpanaw pag seminar, maro pa ko mato na milyar. Ayaw ko manaw pa inang marayo, pagbulaw ko. Siguro tuan, malingkok ka hadlaw kiamat. Malingkok, kahit nyo rin malingkok. O siya manok magkalingkok. Mga manok tatakbi, pagtatakbihan, maabot itilo palang dagat, palang mo yung harakat, ang pagkulong kumusubin siki, may kalingkok. Na, mabayak ka mabuta, adlaw kiamat. Mabayak ka may blind man. Manuhay na sana. Ayaw mo pa kayo, mata mo pa ng mariyaw. Ayaw ko magsimod ang mga tao, ay magpanaw ko masidim matahi atod nila yan, magkasilaksing pangatod adlaw kiamat. Ayaw ko magdumong Quran. In Quran niya, maglatos lagbas yung pangatod mga adlaw kiamat. Sa mabuta ka. Jimanjiin Allah ang Quran. Al-yawma
walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqus sirata fa anna yubsirun bang kami makahanda ka mga tao jahuraka butahon namo sila adlaw kiamat sehingga magdauragan sila wayroon kaingatan nila tudjuhan famastata'u mudiyan di na sila makaraos sumong paunahan wala yarji'un damikyan di na sila makaraos magbiing patikuran nila labi-labi dunya malingko iusok sin Allah at tinduan ubahon in kuat pamanaw-panaw ni dunya sabab in bakas pagbaya muri sin kusog mo mamanaw-panaw ito'y magbaya haadlaw kiamat malawa ning pagbaya mo amunasan in Tuhan pagalupon si mga tao bariman ngiyanganam nila malik yawmiddin ukaw Tuhan tagmilik sinadlaw kiamat imma na tagmilik wala mo piyuspos in pagmilik mo kamo riha dunya dilan mo pa kami kalimaya ambisan in pamanaw-panaw mano pa masjid mano pa pagbilyalan kami magbaya sa bang maabot inadlaw kiamat kakaroon na mo ya Allah wayron pagbayat na mambukuno-uno ikaw in tagmilik sin adlaw kiamat subhanallah la ilaha illallah la ilaha illallah dengan sebab ini mga kiauluman sin Allah subhanahu wa ta'ala in tao beriman apabila kawaon si malaikat masanyang parin sin lana halom sin sawan malano ampa tahunos umanod hiasag siya way tuod bahit to hangbok to karungan mo kamatay sinta umarayo biya sin natuog sadya biya sin natuog sadya subhanallah awak to yan to iwin mo ng imbarang kaingatan simbaran bang kamig din kanya din na siya lumukay ni hadunya kaingatan si mata bang mahibin na siya yako pangita niya hibin mo na in mata kaingatan niya rin na siya lumukay hansulun na siya silupa kaingatan sintay nga rin na sila lumukay kaingatan si simod hawak tuyat tulad si mga ulama na kauna sumalam na intay nga pamata imata patay nga tay nga pailong pasimod pasikilima magsalam siyalam ni inpito hanggaw taparan salamun alaikum ila yawmil qiyamah kasadyan transin Tuhan tuon kanyo magbatok na kuman kita niyo adlaw kiyama magbait biya irituan hibin mo na sila naimpet bunyugan mo iban sila riha dunya po ang tahon pagtusian nyo yan haadlaw kiamat inbaran pinandol kay mo inbaran sa sakatan mo hibin mo na siya kawaon ko si malaika long hituan al-Ustaz Ghazali Ibrahim zaman na kauna di siya long ya butawanan misa ng kakulap pangatod si malaikat jajagahan mo niya dirahan siya kapan dengan suga sa ulohon siya sin malaikat labi pa rin sin kaayad sin magpaanak habatak-batak gumawa di marumtian sin babae maayad lang doon dirahan siya kapan ng surga mustak diha dunya inting ga daw hamot wala in hamot bunal nakabutang a perfume nyo boss a perfume nyo lakos a perfume nyo dragar uno pa yung mahamot kamo matadoyong pigil mo tuan
Way makatamatan yung naman nakaunoy. Katumtuman kumang kay magpangluro, basta agad mapuspusin matalo yung iwan. Way roon lang na mahamot bunal, illa na mahamot hamot sin nyawalihan sin tao marayaw. Apabila mo'y pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkanya unsit, in kamanok-manukan kaista-istaan. Siyuta yan, yak lang nabiyak na kauhanin hamot. Sumambog yung mga malaikat na darakay mo. Hikuan sa inilong niya. Anak lang nga hikuan, iban hikuan. Nganan na kailohi ina mo kay ama mo. Mabantog-tuod sila ito. Bantugon ina mo kay ama mo. Hangkan na yaka mo kaanakan. Wala na kabuntang. Ipamantog bunal. Kanina nyo kay ama nyo riha dunya. Binihan nyo kalang. Binihan nyo wadyo malingkat. Iban mo nila. Iban teleskop noon sa amin mata nila. Wala. Inato babantukan ang karayda. Babantukan lawangan niyo. Amin bantukon sila si malaikat. Ba't nakaanak di kay mo tao mariyaw. Subhanallah. Subhanallah. Dahon ka mo si malaikat. Sumagat pataas langit. Mataod lawang sin langit lalawayan. Sadya lawayan sin ginhawa suci malano. Di mabaya lawayan sin ginhawa manummi. Kaya baita hamuk riwaya an Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Idza mata al-mu'min tabki alaihi baban fi as-sama'." Apabila mawapat inambukta umarayaw riha dunya tumangis kanya in dua lawang atas langit. Babun yas'adu minhu rizquhu, yas'adu minhu du'a'uhu. Inambuk lawang tumangis kaniya, hinang sintuhan para kaniya, paglalawayan sin doa niya pahadarat sin Allah Ta'ala. Ingkatan kita niyo, hatyabaita ding hanabi, awon babun doa, lawang lalawayan sin doa na to atas langit. Aung kay mananding kato, daran na o kabilawang, daran magdua pa Tuhan. Aung kay mananding kato, mga mahang dalaw mang kaadlaw. Aung kay mananding kato, makaminsan kang kapito. Puas ito, no matlaw, tambol sa diyalaong. Aman yung mga tao, magjumat-jumat sa diyan. Na yung makasusari, aming mga tao, makaminsan lang katahon. Mga security guard ko halok-halokan, totoo. Wayron mamabay. Wala nila kaingatan, intumbo yadto rito habab ito lawang ito. Kakuyagan dakula si mga tunggot malaikat apabila o dua mo lumabay dito kanila. Namita tumangis lang si Nabi. Tumangis lang niya, tambulon na siya si malaikat. Iya ko lawang. Wayroon na dua sumakat maripahadarat sin Tuhan lumabay rin kay mo. Intagda po kay mo miyabot ng kamatayin doon na. Tumangis. May tak tumangis. Kakuyagan nila in lawayan sin amal dua sin ipon patuhan. Inambok lawang tumangis kaniya. Babon yan zilong min rizquhu. Amunato ilawang suko niya pagtuturunan sin rizki niya maripadunya. Tambulon na si malaikat. Ya kau lawang tambulon na mo nakaw. Intagda po kay mo maglabay rizki padunya. Wayroon na so intagda po kay mo yabutan na kamatay ay doon da. Sa wabdik tumamuin kamatay bakaw pa rizki mo may sanambok bigi bukas. Sugay makareport yung malaikat mag-hidjatol si rizki mo. Nakumbang ko na lang inupat pidyon alam si dunya way nakibakar tumisa ng bukting ibigay bukas rizki niya. Hambuk ini syarat, kondisyon, ang patumanguin kamatay si manusia. Ding hadto mataod in lawang tas langit. Hamong haya ukawan kau si malaikat daon kau padarat si Tuhan. Natumbya din na kuburisin na subuhon dito. Ikaw ra ipabalik sin Allah Ta'ala inyawalihan matupakubod.
asupaya katagnaan impagtanya sintatanyahan adlaw kiamat. Ampay nyo walihan sintaw mangi duhain mareyo pa in kambing kaya isan buhi-buhian labi mahapdos din hatuin nyo walihan ihon din kanila. Ayaw na makaw matut patao ibang Tuhan atut siya ko patao ibang tao ikaw dayahan ko o naraybay mo kaya ulungan way pag-usa lumotuan may maulong-ulong kayo mo bihan ta ko motor pag-usa ka wa asupaya o ni pagkaon mo anak asawa mo kiyo kantoon siya hati naman kuno ba yun magkabalang pagbiyahe nalang nga biya din lang natuan in pagbayad ko ini kay mo biya in mapon-mapon in agi mo ayaw na ko magbayad tagasinda ko inusaha mo katan kay musuko mo ayari sa J motor asupaya tumatas ipag-usaha mo nag-usaha na siya kali inhinang niya ang kareta nag-usaha nagbulaong in motor wala iayaran nagkabagbag in mga sipot nagkabalik nagkabagbag in mga sa amin niya ilaw niya ay na may signal light niya 5 niya rin pa ni pagbihan biya biya try si kula sa buwan way signal light magbihan ni 5 naman ko rin may ngatawi hati ipatasak mo ra tudan mo 5 may tailaw yan na wala mo nakita, wala nag-usap, pesara din anak asawa niya. Nag-mind sadya. Subhanal Malikil Kudus. Bang ikaw intagda po sin motor piyabos mo ito kanya. Uno in hitumbas mo kanya. Kuwagan ko? Atawad dugalan ko. Hipasak ko mga pulis, sa gawa niya rin plate number si motor, kako yan. Labagon na siya. Kaya aputan man siya si mga pulis, sipi pamagoy. Sipi pamagoy. Sa yung pulis, naraa, masapa, maisog, kaya pangan siya patoy. Diyato siya rin nga si motor. Pasal pagkita si motor, lawlarat na, bubuslot na. Kaya tahayat ng mga oil niya, magpangsud na, babagi mga black niya. Gaya din na mga Allah subhanahu wa ta'ala. Biusan ko sa sakatan di hadun niya amo na inbaran mo. Ya kau ipon tumtuma, inbaran mo yan, bukon kayo mo. Intanda niya di ko makapagbaya, indagbos niya palingkaton pangingon mo. Bangadya ikaw yung tagda po, biya motor, modifiyon mo, biya mo panyapansamon mo. Sa imbaran mo kung biya motor, di mo mapalingkat indagbos niya, ang mga usog indagbos niya. At ang mga babae siya. Mapagamgam mo isa, mapagamgam sa amin, pindahon mo itong indagbos niya, di mo mapindah. Sabab bukon siya kayo mo, bukon siya kayo mo, intagda po kanya Allah Ta'ala. Ampain baran na rapag inang mangi beda motor piaragan alam sa buwangan at traffic light pula stop piaragan niya ra daurugtol pa truck daurugtol pa mga sasakatan bobaliin mga spoke si motor pasal di siya magad rules and regulation aturan dia dasing kita manusia pirahan kita aturan in Quran manhajul hayat aturan sing kamuhi in Quran supaya maingat ko magpakay simbaran pengandul kay mo sin Allah Ta'ala supaya ko maingat magpakay simbaran mo pirahan ko manual Quran nakita kamu TV nakabi kamu TV on manual niya bang kusog si board niya 220 volts ayaw butang ni sin 500, 1,000 volts. Mustaking TV mo. On manual niya, agara in manual. Sabab sila in nagpaktor sin TV.
agar manual sin Tuhan na pagpagtul sin baran mo, apag ayo po ta baran mo, sabab Tuhan mo Rabbul Alamin intag na po habaran mo. Pinandun sa jasya kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil na ini mga jamaah, kaya ulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In tao mangi dagtuon si malaikat. Di siya kapangandulan. Khain o khawan ay istadda lahu al-khiyana liman bu'ing pagkahayanat niya faasba khawana khiyana kasaran niya insasakatan niya rin dunya amunin barang dagtuon siya si malaika kawaon siya hiwinin barang dahon siya. Di mo nakawakan bukay imbaran iban siya. Imbaran liuon, imbaran sa puton, imbaran sa bayangon, imbaran ikubol. In ikaw, unuhon ko. In ikaw, pauyon. Harap pakain, harap pahadarat sin Tuhan. Wa inna lillah, wa inna ilayhi raji'un. Marayo, kahit ang tembihan ko. Dengan ini mga keulungan sin Allah Ta'ala. Kawaon si malaikat dirahan kapan ding halong narpa. Tawagon si malaikat ayatuhan nafsul khabitha. Ukhruji ila sakhratin min Allah wal ghadab. Uko ginhawa malumi mangi mabaho. Guwa na ko pamulka ibang bongsi sin Tuhan Rabbul Alamin. Pagguwa na musta tingga dawa tabiya idbaho. Mahiluakag sing kubla ing katampi panjari amura injin ibang manusia hindi makaingat nyawa hisiyo ba mabaho lang sa baho makakuakuan nyawa lang hikuan anak hikuan iban hikuan sambili ina na kay ama niya pamahalay ko dito sabab lamod sila di maingat magpinturo anak nila sambil anak asawa mangilim pikilan niya. Dahon si malaikat sumakat pa langit. Di ukaman si malaikat ilamang langit. Sa binalam sin Allah Ta'ala taibun. Di tumema malaikat subay taib, subay suci. Butawanan si mga malaikat. Kaya baita alam Quran, ipagpalit-palit siya sing kahangin-hanginan, pagtawanan sing kamot-manukan. Aminin pegyan sin Allah dalam Quran innal ladzina kadzabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa matantuod ang mga manusia nang himuting kamo nagtakabbur ha ayat namo apabila sila mapatay dahon pataas langit di ukaban kanila in kalawang-lawangan sin langit. Wala yadkhuluna al-jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Di sila pasurun surga sehingga suway makalabay inunta hakus ujaw amba intao takabbur haparinta sin Tuhan makasun surga adlaw kiamah. Subhanallah. Subhanallah. Amunin mga tao malabo yung paghukom ibang baran na adlaw kiamat. Sumilawag da imbaran, ya Allah, wala to da ko na kananam nagsandal habdi iban uhaw rito ha dunya waktu bulan Ramadan. Pagsukur ko pa Tuhan, intiyan mo hiyap di iyuhaw bihaon, bang magduliin Allah, ha adlaw kiamat, mamundayan hadarat singkatam ya panjari ya Allah saksian ko inipon mo yan piananang niya ko nagsandal habdi iban uhaw rito ha dunya sebab insiya nagkatag-ipon kay mo saksian ko in tao yan tao barayaw Allah in baita hi doktor Syekh Mustafa Mahmud inna Allah ja'ala laka hisanan litarkabaha
la litarkabak. In Allah Ta'ala hinangan niya ko pangumuraan mo riha dunya pagsakatan mo. Bukon ikaw in sakatan sin sasakatan mo. Hanggang na aturan sin Tuhan. Isiyo naging duha tao siya in kumura akaw. Wayroon saan? Wayroon. Sa tabiat ilmu lang si maas-maas, kaingatan si tausin kumura akabaw. Sa bang maabutin magduma kita, kau tahu kiuraan sing kabaw niya, lang si maas-maas pag-adamat na kamu, kimangining kabuhin sin tau yan. In manusia, siya insubay ng mura hanapsu simbaran niya. Pinandul kanya sintuhan imbaran, hipa-ipat kanya marayaw imbaran. Sa kuno-kuno pasaran ni imbaran, hirihil niya panapsu, in napsu la ammaratun bisu, in napsu dumaak pahinang mangi imbaran. La ammara, dumaak pamangi imbaran. Suray masabab ini, mga jamaah, kaya ulungan, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Imbaran, biasa pantun long simbahasa vehicle. Sasakatan mo sadya. Bang mga nakauna, kabaw, kura. Bang mga bihaon motor, atau tricycle. Kebus kay mo sintuhan, papausahon ko reha dunya. Bang mga motor, pagbiyahe ka. Bang mga sakayan, pagbingit ka. Ba't untag dapusin sakayan mo yan? Imbaran mo tagatag na po Allah, daha rumuko, daha sumujud, daha magpuasa, daha magzikir, magsambut, magtasbih, pangansin Allah, daha mag-istighfar, ingkatan usaha, hirihin kay mo katansin Tuhan, inuntong niya. Nang hadto, manuhay niyo jawabon in taudun niya. Amin imian kanyo may ta ka magpuasa, ang malasa kanyo yung Tuhan may ta pagabdion ka mo. Jawaban niyo sila. Impigyan niyo yan lasa. Bistaran niyo sadya. Langsing kabataan, trip niyo sadya saan. Paglasa pagkamo, bukudbihan. Magpakaon ka anak asawa mo, inyan ulong. Amin ulong dihinan ko karewan dakula sin Tuhan. Bang mo buhiwan in anak asawa mo. Adapun paglasa, wala mimutang habaran sin anak asawa. Paglasa, mimutang hanyawalihan nila. Bang, anak mo rapon mo magsambayang, anak mo dapon mo magpuasa, misan mahalok, pagdugpukawan mo, anak, magsahol na. Anak, magsambayang na subo. Malasa ka, anak mo. Bukain paglasa sin tao dunya iwan tao magsusudsuro ka. Paglasa nila miyutang hapais. Ang paglasa sin tao marayaw. Yato hanyawalihan. Law si maas-maas hautok puti niya mabuha. Dengan ini mga kiaulungan sin Tuhan Rabbul Alamin. Maluhay na ito namatay man. Paghabdi. Misam mo niya na namin hapdi. Bukod na saan ikaw to, bunal hapdi. Hapdi yan, baran mo sadya. Kakaon simbaran hinang sintuhan. Yari hadun niya. Pagka baran na baktol din maupat inasir. Din maupat inasir. Kakaon niya natibuok din maupat inasir. So pama, panggi, panggi mabuhi, haumahan, magkagunahan upat inasin. Muna-muna, subayon lupa. Di tumubo panggi hangin. Tumubo siya lupa. Bangsa tumubo lupa, subay siya tagahangin. Sumulay ko tumanong panggi, ang pampiyuto si plastik, papatay sa tuwan. Subay siya marupoy sinangin. Doon na. Ikato na subay taga tubig. Uning tubig ikabuya panggi.
ulan. Hikaw na sumayta kayo, uning kayo, sunugon siya tuan, bukon, inyan utok mo sadya. In kayo pagbahasa, amunin pasusin suka kumugdan maun kaniya. Kayo sa to. Amin ultraviolet ray, magkumugdan harap matuparahon, manggadong-gadungan, indahon simpanggi. Pagtawagod nila ini chlorophyll. In asal niyang photosynthesis, kayo ring atas langit, kinugdan maripaginlupaan. Lupa tubig hangin kayo, in barang doon na baktol, in napaka doon day sabsya buhion sinallahu ta'ala. Adapun in ikaw nyawa, in kakaon mo wala nakabutang diha dunya. In pangaon-kaon mo, in ikatambok kay mo, zikir pa Allah Ta'ala, pagtag-ipon patuhan. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Bukon ka pagzikir patuhan, parsugpatan patuhan, doon in kapunaan kasambuhan kasanyangan, sin kabuhi hapangatayan. Hanggang na in kita Muslim bang matao din supak ta magbuka suwere sa matao din tungtung tapatuhan. Ang ka matao ran tao diuhi sa imbaran sa itik sa inyo walihan. Di ada sing kaywanan ama nagngan malas mag-anak asawa sa timutugtubing paglasa pagbiwat jo kapag bi kakaon pag inangbay, pag bi electric ban, pag aircon na bay, pag bi TV, pag katamba, bara, pagdagbus, singkabon ni bunyan dunya. Sa misan jumaat, wairoon ng mga anak niya. Pagpuasa, wairoon ng mga anak niya. Ya, kamu anak, pag kamu malas sa inak ni ban amak niyo, agar ni hinduk sintuhan. Kabatukan mo yan dito, hawak to susungon. Mahal ka para sing graduation ng university niya dunya. Dengan ini, mga kiaulungan si Allah Ta'ala na o pa pila minit irihil na mo kanyo ibalik ko man to pa kaput suara magbalik in patanungan suara ini microphone ini kalau ang ikuan niya tuan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ito na isalita-tingkat patutong karo tani sa mga tuwa-tuwa kung ano pagpapagwi na rehaon ko tabi mamili na kuman o kami ang pangasuo. Isa ang ko tabi mamili palisag doha na tumaklian sa magtuwa kalong kamot sintalin sa bagbang isa na luman. Ngayon ito yung pati na mo. Sa bagay ito, pinakamakat po. Nabangoy na pangasumon niyo, ang mga kajarewesa. Nakataka. Mga sukang pagkabihan lang taong jasad lang tayo rasin nyawa. Magbutas at tawakan niya walang permintas utang ng jasad pangig ba ng talayan at tawakan magmumos niya walang jasad amin kita yan dalawang talayan walang panakaigin niya walang tabing jasad magmumos siya kahakin ang tawara ibur siya kaya mig lang talayan kapilaan lo pa siya mig magbutas siya labihan karuan kahakihan makikita siya. Pangasok at tutuan, mangupang alam lamig kita rin ang jasad. Mangumusang ang jasad, pakanya-pakanya, uno kahatihan ta. Gatuha. Tuwali, harakala di kamatay magsingkay pa na nangadya, matrasa lorbe, doa yung lilan sinustadyan, bukon, akama, sa linaw dya kahatihan. Imbaran dukaing iwansin kita. Amating base niyo. Impagdatungan kamatay bukon kita, impagdatungan jasad.
Imma na sin kamatay bang marikato siya impaglain ding hambuk masa ding hambuk hal padukain hal. Biasin baita sin baginda ali karamallahu wajha al-maut huwa al-intiqal min ad-dar ila ad-dar. In kamatay siya na impaglaton ding hambuk hula pamukhula. Lam singkay man ang sahaba al-maut huwa al-intiqal min al-hal ila al-hal. Paglain ding hambuk hal padukain hal. Imma na in kita tungod kato in kamatay bukon paglunsan. Bukon pagwa sa in siya paglaton pagpinda sadya aturan pagpindahan. Bang tungod pa jasad mapinda siya dahil nakatibuok harap pakalarap. Dahil nakatibuok harap paka malungsan. Na in jasad tungtumunta tagakabuhi in tanda niya kaya ba ita singkay ba ng ulama kaya ba ita nila in upat inasil in yan piaon sintuhan tagaro yung kataan sa bukong biya sin ro ikaw dukain in ikaw pagtawag nila roh sultaniya kapuna ang sin ro in upat yan aon pagtagon nyawa. Minsan in nafsu taga nyawa. Minsan in akal taga nyawa. Sa bukon biyak sin kabuhi akal mo, lukain ko rin kanila. Taga kabuhi yung kataan, unong intaod nila. Sa tumaalok na sila paro sultani hamo, ikaw. Amusan nakaon na makiyan, unulong in unong pargala tumaalok pa hamo. Amanin upat inasil iban sin nyawa pagtakon sin akal iban nyawa sin nafsu. Karwayan bakas piatindog hadarat sin Tuhan. Yasu pangisiyo kaw isiyo ako in agi sin akal in ikaw Tuhan in ako ipon mo hina. Unin agi sin nafsu in ikaw in ako. Katungtuman ni malukay na sa ini. Law sin siyaman waktu ele-ele pa. Malukay na pagkainbaran dugaing iwan ikaw siya indatungan kamatay apabila dumatong kanya kaingatan niya sabab in Allah wa ma kana rabbuka bizallamin lil abid bukun ingkiaw ng sintuhan mo Muhammad manglalaog haipon apabila dumatong kanya kaingatan niya na impernasubo baitaan mahak kita. Baitaan mahak kita. Bang Tuhan ikaw baitaan sin Tuhan. Ba't bukon di kayo para Tuhan kamatay? Para Tuhan kamatay, baran mo, baitaan ni baran. Sa yung pangasuko, baitaan ko si baran mo. At awarik ko baitaan si baran mo. Bang imbaran mo mamaita, biyarin ni pagsuara niya. Suara ng hadila, injawa bukon. Naon nga mga kaapuan ta nakauna nakaabot sila si mga pangadji hamak panduha banglong niya magkukbot maggarat o sa mga garat kabaranta banglong na magkukbot in atay mo gaining kumputan niya malukay gaining nanam niya inyanong yung kabiaksahan mga gaining pendukay niya yung kamatay atawa banglong niya magkukutlong niya in sulbi mo maggarak siya na inya lang naben pangadji nila in lugay in kukatan na natin makabukat ka bang sambuton na sin umunumbunan in sulbi na nung si mas magadamat na kao taga na ingkatan kaulungan kalasahan mo pamay na ko kanila. Bangin baran liarasa sing kita manusia. Sa bangin baran di mo lasahon. Tiya pasaran mo, tiya pakay mo pay ng mangi dumatong ing kamatay magtalkadjud ang manusia. Amurat tutuan ini kasandung kayo. Assalamualaikum. Tahun yang ada
ang nilibig di katas-katas di kanang isa lang ka Tuhan nasabot mo in pagkalaro pangasuna mo uno in pag-iyanon sin ilmo kamaasan rohani ro jismani ro idafi pasawahag ka mo ka Tuhan iban uno in ayat kulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Actually, ini disara ni si mga nakaunang mga ulama. Bukod niya pagkupantok tuon sa pagpakalaki si Jimmy Paganal. Sa ikatan yan, ilmu bunad. Impagtawon nila ro idafi sultani wa ruhani. Inyan, hambuk da inro sa hal niya. Magpinda-pinda siya hal. Kung na siya may ng idafi, kung na siya may ng ruhani, kung na siya may ng jismani, bang siya mutang habaran. Kung siya minang idafi, ibang siya magkalawa-lawa habaran. Rohani, ibang pagtakon sultani, amunin ro sa bunan. Hambog na ro, hakikatan, hambog na. Siya magpinda-pinda siya ha. Bera si nafs, ginhawa baran. Aun waktu may nang siya nafsul matmain na. Siya bang siya may nang may nang siya nafsul lamara tumbiso. Magpinda-pinda siya hal, hambog na. Adapun impagtawakon, yas'alunaka anir ruh, in kaibanan ng ulama, piyupok nila na, sukop ng ayat, ay na magbisara ruh. Wa ma'utitum minal ilmi illa qalila, wala ka mukarilang ilmu sintong malingkan dangal na taon. Saan kaibanan ulama? Limilay. Lang niya kukunin ayat ng langit in Tuhan. Na may ta sadya in Tuhan niyo Rabbul Alamin. Kulir ro, baytay sila o Muhammad in ro, min amri Rabbi ring nga parintas in Tuhan. Na may ta sadya in Tuhan. Wala lang yun na may ta mangi magbisara ro. Adapon, misang pabiat tumamisara kita tungod paro. Tumtumunta, ini pamisarata, natutupod-tupod, bukong na biasin panghati si Allah subhanahu wa ta'ala. Na, dahil hanto, impagtagon ro, ayat ini, na bakit pa nagdua. Aun kaybanan, imapsir in ro hajasad, yas'alunaka anir ro, kaya pangasuhan ko tungod pa ro, amaru hajasad, hakaybanan ang ulama, in ro ay Al-Quran. Kaya pangasuhan ko Muhammad tungod pa Quran. Manguning Quran, kulir ruho min amri Rabbi, baytay sining Quran, inyang parintas ng Tuhan. Pagdalil nila, in pagtagod, ruh, hakayba ng ayat, hasuratul syura, pagtagod nila ini, hatafsir kuan, at tafsir rawi, in tafsir rawi, o magtafsir ayat bil ayat. Ayat tafsiran sila buk ayat, tafsir rawi. Biarlah ya farman sin Allah dalam Quran, wa kadzalika uhayna ilaika ruhan min amrina. Dengan demikian yan o Muhammad, kaya turun na mo maun kay mo in roh. Dengan parinta na mo, tiap siran sin ulama imma na sin roh, bukon siya nyawa in roh Quran. Tiabir, pia kay sin Allah in roh amuning Quran pasalan in siya niya mamuhi siya pangatayan biar kamuhi sin jasad pagkabutangan sin niyo walihan. Aminin dalil nila. Aminin dalil nila. Adapun bang tungod magbisara roh halilayan si mga ulama bukon ulama ang law si pakamo siya mga bakalan doktor, bukod na siya doktor, maingat maglilay agama, doktor pag-amal ibadatan pa Allah Ta'ala, mga ahlul ma'rifah, magkusog, mag-ibadat patuhan, magtangis mga magsambahayang, bukod miyak kato, magkatawa magsambahayang, bukod ka, na amat ito ni kajawab ko, maniyong pamasalita nito. Okay. Assalamualaikum Kak Tuan.
nasabot mo kain na kamin amok zanim alam tiyan ina niya di siya makarungok, di siya makakita, di siya makananam. Jadi sambil miabot in jangkaan niya limahir siya padunya yuksak siya sikani na niya nakamulat siya imata niya salta similawak siya ipangaso na mo din dito kaano ba siya nakarungok, kaano ba siya nakakita, kaano ba siya nakananam, kaano ba siya mo nan nyawasin Tuhan dito pakahalom kanina niya atau kando na siya wa ikarwa pagasa siya mo nan nyawasin Tuhan hano ba piya tempat sin Tuhan Rabbul Alamin dia ginawa paranta inyo wa ya bukan sin kuno nato Mare nakatutuko kain na. Tali mareo urusan niya. In kabaita sin Quran iwan sunnah sin Nabi. In pagtangon thumma halam Quran puas ting hatu puas na tibuok in jasad halam tiyan. Thumma ansha'nahu mahuli puas ting hatu ba'dahin ala takwin jasadiya na tibuok in jasad ansha'nahu khalqan akhar kaya handakan na mo siya kaya paanjari dukain amunan huyupan si malaikat to halam tiyan pa inalom tiyan, way pa 5 bulan, ang 2 o 4 bulan, mag-iwaling batak-batak, pagtawag ko niyan, kabuhi, hayat, pang-aanggal is life. Sa dugain in soul, dugain in life. Dugain in nyawa, dugain in kabuhi. Na, adapon, in nyawa, biyutang kanya, halong patiyan sin inan niya. Bangkau iman subuh bangka nabiyutang impang dumong pangita hawak tutakan nyawa. In nyawa pagbutan labi pareng sing kurente pag-ukap yan dimagan pagkailaw-ilawan. Dimagan. Siya kita minilaw ang masjid o nilaw biyaning o nilaw puti o nilaw mahaba o nilaw masawatod o sarang-sarang. Sebab dugaing-dugaing isalakan nila. Dugaing-dugaing isalakan. Biada jasad dugaing isalakan si mata ibantay nga gimo in nyawa dugaing inhantang niya dugaing in pangdumog yung pangita in pangdumog siya na in lumilay kay mo sin suwara sin dunya in pangita siya ni lumilay kay mo sin warna kasuok kalayo sin dunya in panghamot siya ni lumilay kay mo sin hahamot-hamotan sin dunya in pangnanang siya in lumilay kay mo sin malimong mapait sa dunya. Subhanallah. Deng hadto asal aun na pangita, asal aun na pangdungog, asal aun na kuso pagwa sin batak-batak. Bon. Sa bukon imma na tagapangita pagtoy makakita. Aw po payanto din pangita sin batak-batak. Pandugay niyo ba? Pandugay ni mata sin batak-batak tugsuk-tugsukan niya di sa magkulap. Di magkulap yan. Di pa makakita. Sa palabaya mga pila adlaw atau bulan, pag mo pinungon ni mata niya, lumadyo ni pangita niya. Lumadyo yan. Bang siya makakil balik na, abutan niya na atulon in langit. Bang siya lumaas, magbalik mautong in pangatod. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم iban lang imbulan yutangan na mo gantaan in pagsahali niya sumahali siya biasing kilay siulat ikarwa ka subangan tumaas siya ikauto ikaupat ikalima lumako maglalagpo siya sabit matibulon siyang kutaupat ka subangan bang mabot na siya pa apex of maturity. Apex of maturity. Di na siya nahinog na tuod siya. Magbalik na siya pagkain na tag na ada kal urjun al qadim. Magbalik na siya biyak sinamugtangkay naraan na. Intangkay yan bang baba ko patuod butangan si mga buwahan mapahon siya. Siya bang siya malalos na lumulog na siya nagpawakbihan. Biyak naman siya in pangatod ta bang hawak to sing kabagat batak bago maladyo
Siya bangin lumaas nga, pahupon na magbalik sin Tuhan. Bang pahupon in pangita sin mata, habaran mo, pagkukuyag ko, ipatumtum kay mo sin Tuhan, bang ko nagihinang marayaw, sunda ko makakita, labi maladyo ring sin pangita sin baran, diha dunia. Sabab, in pangita sin nyawalihan, wayron tampan niya ato. Biya na pangita sin tao marayo bangsung mapatay hawro na daw may mga nakinatop simbay may tatlong na way nakabot way na langit maglatos lagbas amin yung pegyan sin Allah alam Quran fabasaru kalyo mahadid in pangatod mahadlaw yan landok mahait makusok wayroon makatampan kanya latoson niya katan yung hadto bang in pangatod habaran in pangasubo asal awon sa sumulig si inot-inot pangdungog inot-inot pangita inot-inot suara inot-inot intanda na yung batak-batak di makabisara pagwa siya ningat sin Allah Ta'ala tamis niya agad narunin hiyapdi ako ihi ako jamban ako kitkot ako sinilang binina ko hinak ko agad dong kata hambog na suara kakaon niya katas na nadaghal hinak niya di kasimuan kakaon diha dunya full of nutrition misan uning kakaon hinaman muriad dunya way makasimuan ang katu gatas sin ina yaon innanam sin tiapa mangko tinulak po ay di magkatuloy bukod ba na tiapa bukod siyahol bukod natuhanin ko magsuwi-suwi subhanallah malikil yaon ang katu gatas yaon ang katandag pusin kakaon dia dunya piyon sin Allah Ta'ala di ini makaon sin ina day pinatahon doon matibo kagatas ipainom ang batak-batak kayo wala isang katawad amat ni kajawab ko kay mga mama magdoa na kita niyo mandaw kabindawang kalawang-lawang ang langit na ito alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'ala sultanika ya rabbal alamin nas'aluka rabbana bikulli ismin wa tasammita bi nafsika أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب إنك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء حزننا وذهاب همنا وغمنا يا رب العالمين اللهم افتح لنا باب البركات وباب النعمة وباب الصحة وباب القوة وباب السلامة وباب النعمة يا رب العالمين اللهم انصرنا يا ناصر فإنك خير الناصرين وارحمنا ربنا فأنت أرحم الراحمين وارزقنا يا رزاق فأنت خير الرازقين واهدنا يا هادي إلى الحق إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين وصل اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته